Biswanath ahavar kechengsi aphong havar riso nimso rong aje katalon pon. Assam State arlo Biswanath District Mahojuli along kechengsi apharman havar Karbi riso nimso rong aje katalon pon. Bangso havar Karbi riso nimso rong aje Biswanath alongri along kedo rong 50 sose a-Karbi arat atum chingrumsi kechengsi apharman riso nimso rong aje talon ponlo. Lapuson ahut Karbi Cultural Society Central Committee ahin pen chetongdunsi bidi sore pidun. Kachini pon ateng ke non amat Biswanath alongri along ke CS unit 10 an do. Lapen unit 10 atum pensi bangso arong aje katalon along do-an chepate ason tame chepate ponlo. News Desk Report, Time News Diphu. Neke aphrang pensi neli matha ateng aphrang pensi thekdun nangji apotlo dak ta hekle. Chothuda Mohendro Singh Ingti, klembangpo, hadak neke la KCS Central Committee, alangli Cultural Society pen berengan ke jeke la Karbi Youth Festival abang neke alangliphan Golden Jubilee lian lo. Ui pang archo bangpo, Hemphu Ingti. Tame non tame neli kipuji abang ke der de lang mis non tame lasi dak nangchetong. Mohendro Singh Ingti hai, itum angbong nanglelo. Lasi alangliphan puhui pak pen archo. Tangte ladak a-Karbi atum aphan la jasemet abang ke jutang aputhak keklem kedam aputhak nangli kopine bidi sore pingtung ma ke? Oh, neke neli ke jutang Homsira Teronpi. Neli ke kaprek aphil pensi. Alangliphan si choningri lo, puhui pak pen archo. Jutang aputhak ke neli ke la-an ke Lahenlo, itum Mohendro Singh Ingti kehai lo. Dothulang nangchetong Central Committee pen Suren Timung kehai. Klembangphu, alangliphan dak Hongjai Rangji aphansi choningri lo. Suren Timung kehai, alangli ke aphrang itum aphan kelun kekan nai jaja abangphu lo. Riso nimso rong aje chengche aphrang aphrang alangli chepadu o, lasi alangliphan puhu pak pen archo ponpo, Mun Timung arideng pensi. Alangli henlo, Suren Timung kehai lo. Nangli neke three adak la 20 acre along 3.5 alongsi. Bisangko Teron aphansi puhu pak pen archoji aphan choningri lo. Dorsing Dera kehai, alangliphan puhu pak pen archo ponpo, Bisangko Teron. India Constitution along kapanong asonsi ST status abang, Dut, la alangli henlo, Dorsing Dera kehai lo. Accord along dolo 20 acre. Dothulang Nogen Terang, 3.6 along abang klembangphu, Karbi Anglong KCS Central Committee klembangphu, alangliphan ta dak Hongjai Rangji aphansi choningri lo. Lasi alangliphan puhui pak pen archo ponpo. Seng nangji. Sami Rumila Teronpi pensi puhui pak pen archoji aphan chesik pon lo. Kroilo lapen netum nat pen ke non la bill ajat ta submit jatlo, lasi prapjin pen, alangli henlo, Nogen Terang kehai lo. Bill pass po pusi neli. Dothulang itum angbong chetongdun rong ke rong aje la pass detlo te loge loge la, ex meiphu, meiphu barim, Sir Sanjeev Rongpi, alangliphan ta dak Hongjai Rangji aphansi choningri lo. Lasi alangliphan dak Hongjai Rangji aphan, karniji aphan choningri lo. Dak klembangphu atum aphan. Sir Sanjeev Rongpi. Labang ke isi abang ke tangka maha than kedure pen isi kesiksak ketan titi do. Sir Jitu Hazarika aphan puhui pak pen archoji aphan chesik lo. Tangka maha kedo aton tin abangphu bangpi ba sakori keklem abangphu bangpi atum cherapdun rin de tangka maha tame la akasiksak pen chepajok unji. Lapen ladak workshop la kelun kekan jutang jubat kado kachethan chimum amei abang ke apor pen apor ladak nangpa dolo te labang ke make sense po. Lapen labang itum ke bor-i do, non along along ta laso abang do pon pon lo. Abang ke meiphu barim Karbi Lammet Amei, alangliphan ta dak Hongjai Rangji aphansi choningri lo. Karbi Anglong pen alangliphan puhui pak pen archo ponpo. Ladak Karbi atum tame Sami Jonari Rongpipi pensi chesik ponlo. Kelun kekan, Karbi kelun kekan kat. Sir Mohiram Ronghang ke, alangliphan ta dak Hongjai Rangji aphansi choningri lo. Sonar along keduk, kethe keding atum an chingrup pen, keduk pen la non kechengsi Biswanath havar amei Karbi Riso Nimso Rong Aje kepado pon thek abang ke nelitum Central Committee KCS pen choro parpiklo. Pen ning thelo, ladak kacherap itum non ketheklong pen te, ajok labang itum apsi tame laso ajutang ke rengpon bom unji pu ning thelo.